Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja sai añárar Rohingya National Education Board or torfóttu añára ze Rohingya fonná ókkol foráir, inor cúrur húruffunoré keéngorí leké dé, ar keéngorí foré dé, añára iín bekkúne fúniyum. Ar Rohingya fonná ibá añára fottí ekzonottún, juwan óite, gura óite, bura óite, hár tobkar manúic ókkolottu bekkúnottú zorurot. Ibá añárar koumi fonná, ibá añárar zati fonná, añárattu hámaha laibó, añárattu hámaha dorhari. E fonná ibár zoriya Kuran buzí fare, hádis buzí fare, ar sáins buzí fare, ar tain ókkol asé, fottí ekkán bácare uzu gorí fare, fottí ekkán bácare thík gorí fare. Etebare aijja añára saiyum Rohingya koumi fonnár board or torfóttu añára ze Rohingya fonná foráir, inor cúrur aba hóroffun 28 hórof loiyóre añára Rohingya fonná keéngorí foré dé yían saiyum. Bekkúne foró sai, a, ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha, ha, fa, da, dha, ra, ra, za, sa, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, kinna ya. Ar duwá hórof rakí di añára e Rohingya fonná inoré keéngorí leké yían saibólla bóliyoré, añára aró duwá hórof keéngorí leké yíanoré sai. Nga. Aró boro gorí, nga. Ya. E foijjonto 28 hóroforé añára endilla cúndor goríyoré zodi forí dóile, incáallahu taala acá gorí 2-3 macor bútore Rohingya fonná e manúic ibáye furussaf báfe lekí foríyoré zanibó. Fottí ekkán cisoré lekíte, bazar óite, bazaror fottí ekkán jinis, duanor fottí ekkán jinis, fottí ekkán hísab fottororé, e añára Rohingya koumi fonnár board or torfóttu zibá añára Rohingya fonná foráir, incáallahu taala 3 macor bútore híba hísab fottor leká forá bekkín komplit óibo bóli acá gorí. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.